Дала Муса-пайхамаре аьлла-кх: вай дийцина долуш долу массо а куц шегахь хилла долуш волу Муса. Муса, вало, ваха а вай, хӀокху дуьнен чохь лахе хьайла боьха хӀума яц шена аьлла. Аравелира Муса. Кхаьллеш тӀе вахара и, нехаш тӀе вахара и, къеделла жӀаьла карийра цунна, дахкаделла циц карийра цунна, массо а хьашт мел долчул хӀума карийра цунна. Цкъа ойла а хилира цуьнан, и дахкаделла долуш долу жӀаьла, и шел боьха ду-кх аьлла хьада. ТӀаккха ца деара цо. ХӀай везан Дела, хьо лаьтта тӀехь шен лахарх шел боьха хӀума ца карий-кх шена аьлла хьавеара. Муса ша кхоьллина долуш долчу хӀуманех цхьа а хӀума хьайла боьха а хетта ахь шен тӀедеънехьара, шен пайхамарийн тептарш юкъера ша дӀавуьйхина вара хьо аьлла-кх Дала цунна. Бакъо яц шуна вай цхьа а хӀума вайл боьха хета. Бакъо яц шуна вай цхьа а хӀума вайл гӀийла хета, вайл ледара хета. Массо а хӀуманал а ледара вай ду шуна, массо а хӀуманал а боьха а, сийсаза а вай ду шуна. И бехк тӀелаца Дала ницкъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.